Kuhlwe emini koozama-zama e-Apple, e-Athock nase-Northam kufunyenwe nenqwelo mafutha. Abahlali batyhola abo kwantsasana kokulala ngengubenye nabanqala intloko. Unfortunately, I can't reveal the names of the kids who drowned in the pits, but everyone knows about the story of those kids who drowned at Phakathi in most of the pits that were left open by illegal miners. Ibhunga elijongene nemigodi lithi oozama-zama bahlwempuza abahlali abazimpula zikalujaca. Those who are engaged in this mining activity, when they get to the villages, they try by all means to influence those people so that they can do mining together. Along the way, they realize that this type of mining is not sustainable. Iiarhente zogcina umthetho zithi ziza kuthi gqolo ukuhlasela zingabhungisanga kwimimandla ichaphazelekayo. We are assisted by our crime intelligence, and we make sure that there is high police visibility in those areas that are affected by illegal mining activities. Umkhwa kwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni uxhaphakile eSekhukhune